Артабан мөхтәрәм ямағат, без һеҙҙең менән ғәрәп хәрефтәрен үтеп сыҡҡандан һуң инде хәҙер ғәрәп теленең ҡағиҙәләренә иғтибар итәбеҙ. Әйтергә кәрәк, ғәрәп теленең ҡағиҙәләрен белеү, ғәрәп телендә һөйләшеү, ғәрәп теленән тәржемә итеү, йә булмаһа ғәрәп теленә тәржемә итеү өсөн генә кәрәк түгел, ә шулай уҡ ғәрәп теленең ҡағиҙәләрен белеү ул беҙгә Ҡоръан уҡыуҙа ла ярҙам итә. Ҡоръан уҡыу ҡағиҙәләре беҙҙең ғәрәп телендә ғәрәп теленән тәжвид тип атала. Тәжвид. Тәжвид дигән һүҙ менә шул инде Ҡоръан уҡыу ҡағиҙәләренең бер йыйылмаһы, тупланмаһы булып тора. Һәм әйтеп үтеүебеҙсә, ғәрәп теленең грамматикаһы, шулай уҡ тәжвид ҡағиҙәләре менән улар бер-береһе менән бәйле. Шуға күрә лә ҡайһы бер саҡта беҙҙең кешеләребеҙ әйтә, миңә ғәрәп теле үҙе кәрәк түгел, миңә тик тәжвид кенә кәрәк, тәжвид ҡағиҙәләре генә кәрәк, мин тик Ҡоръан уҡыр өсөн генә ғәрәп телен өйрәнергә теләйем ти. Ысынында, дөрөҫөн генә әйткән ваҡытта, был тәжвид ҡағиҙәләре лә, ғәрәп теленең грамматикаһы ла, улар бер-береһе менән бәйле. Шуға күрә лә беҙ уларҙы береһенән икенсеһен айырмайбыҙ, инде бөтәһен бергә ҡушып, һеҙҙең менән өйрәнергә тырышабыҙ. Шулай итеп, иң беренсе тәжвид ҡағиҙәһендә лә һәм әҙәби телдә лә кәрәк булған ҡағиҙәләрҙең беренсеһе ул беҙҙең ғәрәп телендә билдәлелек һәм билдәһеҙлек тип атала. Ғәрәп телендә билдәлелек һәм билдәһеҙлекте белдереүсе махсус саралар бар. Иң беренсе әйтеп үтергә кәрәк, уларҙы беҙ һеҙҙең менән уларҙың береһен үттек. Беренсеһе ул беҙҙең тәнвин. Тәнвин, иҫегеҙҙә булһа, беҙ әйттек, һуңғы хәрефтең өҫтөнә хәрәкә ҡуйыла. Хәрәкә ҡуйыла. Һәм ошо хәрәкәгә өҫтәлмә рәүештә тағы ла бер хәрәкә ҡуйыла. Һәм инде тап мына ошо өҫтәлмә булған хәрәкә, иғтибар итегеҙ, беҙҙең ғәрәп телендә тәнвин тип атала. Мына быныһы ҡыҙыл менән күрһәтелгәне, ул беҙҙең тәнвин. Ҡыҙыл менән күрһәтелгәне. Йәшел менән, әлеге менән мин билдәләгәндәре, улар беҙҙең хәрәкә, һәм улар төрлө өндәрҙе белдерә. Был осраҡта беҙҙең ул у, был осраҡта беҙҙең и, был осраҡта беҙҙең хәрәкә, йәшел менән билдәләнгәндәре. Ҡыҙыл менән билдәләп сыҡҡандары, улар беҙҙең тәнвин, һәм улар беҙҙә ғәрәп телендә н өнөн белдерә. Һәм шуға күрә лә беҙҙең был өлөшөбөҙ ун тип уҡыла, быныһы ин тип уҡыла, һәм быныһы н тип уҡыла. Артабан әйтеүебеҙсә, бөгөнгө дәресебеҙҙең темаһы ул билдәлелек һәм билдәһеҙлек. Бына был тема башҡорт теле күҙлегенән, рус теле күҙлегенән алып ҡарағанда бер ауырыраҡ тойолоуы бар. Сөнки махсус рәүештә башҡорт һәм рус телдәрендә был тема грамматикаһын ҡараған ваҡытта үтелмәй. Әммә әйтергә кәрәк, был бөтә телдәрҙә лә сағыла. Шул иҫәптән башҡорт телендә лә. Хәҙер беҙ уларға туҡтап, миҫалдарҙы сағыштырма формала ҡарап китеребеҙ. Әлегә нимә әйтәһебеҙ килә? Ни өсөн беҙ тәнвиндә туҡтаныҡ? Сөнки тәнвин ул беҙҙең билдәһеҙлекте белдереүсе сара. Тимәк, үҙебеҙгә теркәп ҡуяйыҡ, тәнвин ғәрәп телендә билдәһеҙлекте белдерә. Әгәр ҙә һүҙ исем булһын, сифат булһын, йә булмаһа башҡа һүҙ, ун, ин, н тигән өлөшкә бөтә икән, өңгә бөтә икән тип әйткән ваҡытта, тимәк, был һүҙ беҙҙең билдәһеҙ дигәнде аңлата. Әйҙәгеҙ, миҫал өсөн, һеҙҙең менән бер һүҙ яҙып ҡарайыҡ. Менә беҙ һеҙҙең менән китәбун тигән һүҙҙе яҙҙык. Был һүҙ беҙҙең бөтәбеҙгә лә таныш, ул беҙҙең китап тип тәржемә ителә. Ғәрәп теленән үҙләштерелгән һүҙ башҡорт телендә шундай уҡ мәғәнәлә ҡулланыла. Китап. Ғәрәп телендә ул йомшаҡ итеп әйтелә, китап. Һәм иғтибар итегеҙ, был һүҙ беҙҙең тәнвингә бөткән. Тәнвинде күрһәтеүсе элемент менә ул. Өҫтәлмә хәрәкә. Тәнвингә бөткән. Яғни ошо һүҙ тәнвингә бөткәнгә күрә лә беҙ әйтәбеҙ, был беҙҙең билдәһеҙ формала торған һүҙ. Әйҙәгеҙ, хәҙер һөйләшеп китәйек. Менә китап дигән ваҡытта ниндәй һүҙ билдәле һәм нисек ул билдәһеҙ була. Бының өсөн әйтеп китергә кәрәк, башҡорт телендә лә билдәлелек һәм билдәһеҙлек категорияһы тип әйтәйек, ул сағыла. Менә ошо тәнвин менән торған һүҙҙе нисек итеп тәржемә итергә һәм билдәле булған һүҙҙе нисек итеп тәржемә итергә, ул турала беҙ саҡ ҡына һуңғараҡ һөйләшербеҙ. Әлегә беҙ әйтәбеҙ, менә китабун тигән һүҙ тәнвингә бөткән икән, тимәк, ул беҙҙең билдәһеҙ дигәнде аңлатыла. Тимәк, шулай итеп,
Без әйтәбез, гарәп телендә тәнвин ул иң беренче нәүбәттә билдәһезлекте белдерүче сара. Һәм әйтүебезсә, ул менә безнең ошондай формала булу ихтимал, китабун. Ул булуы безнең ихтимал икенчерәк формала, китабин, мәсәлән, китабин. Һәм ул булу ихтимал китабан дигән формала. Димәк, ошоларның бөтәһендә лә әйтүебезсә, менә монда ин дигәндәге өстәлмә хәрәкә, бында ән дигәндәге өстәлмә хәрәкә, ул безнең гарәп телендә билдәһезлекте белдерә. Артабан ошо һүзне билдәле итү өчен нимә эшләргә кирәк? Ягъни, гарәп телендә билдәлеклекте нимә белдерә һуң? Әйдәгез ошо турында һөйләшеп китәйек. Менә күрүебезсә, китабун дигән һүз билдәһез. Хәзер уны билдәле итер өчен безгә нимә эшләргә кирәк? Әлбиттә, иң беренче билдәһезлек күрһәткесен алып ташларга кирәк. Әйтүебезсә, тәнвин ул билдәһезлекте белдерә. Шуңа күрә лә хәзер без билдәһезлекте белдерүче тәнвинде алып ташлайбыз. Менә буны ошолай без һәзеп куйдык. Торып калды китабу дигән һүз генә. Артабан беренче адым тәнвинде алып ташлайбыз. Икенче адым ошо һүзнең алдына кушып әл дигән артикльде язабыз. Игътибар итегез, бына ул ничек итеп языла. Әлиф һәм ләм хәрефе. Әйтергә кирәк, ләм хәрефе ул безнең үзеннән һуң килгән һүзгә кушып языла. Һәм инде шулай итеп, безнең менә ошо артикль әл, әлиф һәм ләм хәрефеннән торган артикль, һүзнең башына кушып язылган артикль, гарәп телендә билдәлекте белдерә. Димәк, шулай итеп, гарәп телендә һүз билдәле булһын өчен иң беренче без тәнвинде юябыз. Икенченән уның алдына өстәйбез артикль әлде. Һәм инде безнең килеп сыга әл-китабу. Әл-китабу дигән һүз ул безнең билдәле. Быга тиклем караган китабун дигән һүз әле булмаган һәм тәнвин менән булган һүз, китабун дигән һүз ул безнең билдәһез формала ине. Әйдәгез ул һүзне без астына язып, икеһен бергә сагыштырып карайык. Менә хәзер без һезнең менән күрәбез ике һүзне. Дөресрәге, бер үк һүз ике вариантта язылган. Беренчеһендә уның аҙағында тәнвин бар. Икенчеһенең аҙағында тәнвин юк, әммә уның алдынан артикль әл бар. Һәм без әйтәбез инде, уларның беренчеһе билдәһез формала китабун, чөнки аҙағында тәнвин бар. Икенчеһе ул билдәле формала әл-китабу. Ни өчен билдәле формала? Беренченән аҙағында тәнвин юк, икенченән уның алдында билдәлелек күрһәткесе булган әл ҡушымтаһы, ягъни әл артикле бар. Димәк, менә шулай итеп, бер үк һүз гарәп телендә ике формула була ала: билдәһез һәм билдәле. Әйдәгез хәзер без һезнең менән һөйләшеп китәйек. Нимә ул билдәлелек һәм билдәһезлек? Әйтеп үтүебезсә, башҡорт телендә был категория бар, әммә без аны игътибар итмәйбездер, бәлкем ҡайһы саҡта. Менә ҡарайыҡ әле. Мин ошолай итеп һөйләйем. Бөгөн мин китап һатып алдым. Бөгөн мин китап һатып алдым. Дип әйткән ваҡытта, китап дигән һүҙ ул безнең билдәһез формула тора. Шулай бит? Ул безнең билдәһез. Без аның авторын да белмәйбеҙ. Уның исемен дә белмәйбеҙ. Ул ҡалынмы, күп биттән торамы, әллә юҡа ғына бер нисә биттән торамы, уныһын да без белмәйбеҙ. Ниндәйҙер китап. Мин китап һатып алдым дип һөйләй башлайбыҙ. Чөнки әлегә безде тыңлаған кеше без ниндәй китап һатып алғанды белмәй. Артабан дауам итәм. Мин Мостай Кәримдең оҙон-оҙон баласаҡ исемле китабын һатып алдым. Артабан инде шулай итеп әйткәндән һуң, уның авторын һәм дә шулай исемен әйткәндән һуң, китап билдәле булғандан һуң, иғтибар итегеҙ, без һөйләгән ваҡытта нимә тип һөйләйбеҙ? Китапты уҡыған ваҡытта мин шуға иғтибар иттем дип һөйләйбеҙ. Баяғы һүҙҙе без китап дип ҡулланмайбыҙ, китапты дип ҡулланабыҙ. Яғни башҡорт телендә лә ошо билдәлелек, билдәһеҙлек категорияһы асыҡ ҡына сағыла беҙҙең телмәребеҙҙә. Мин китап һатып алдым дип һөйләмде башлайбыҙ. Башта китапты билдәһеҙлектә ҡуябыҙ. Сөнки әле беҙҙе тыңлаған кеше ниндәй китап тураһында һүҙ барғанын белмәй. Артабан әйтәбеҙ, уның авторы Мостай Кәрим һәм ул оҙон-оҙон баласаҡ дип атала. Һәм артабан инде һөйләгән ваҡытта әйтәбеҙ, был китапты мин уҡыған ваҡытта менә шуға иғтибар иттем. Мында инде китап дигән һүҙ беҙҙең китапты дигән формала килә, яғни билдәле формала килә. Шуға күрә лә, менә ғәрәп телендә, әгәр ҙә ошо һөйләмде тәржемә итһәк, тәүге һөйләмдә ул китабун дигән формала килер ине, тәнвин менән.
или китабан дигән төшем килештә. Ә инде артабан уның авторын һәм инде китаптың исемен әйткәндән һуң, ул безнең билдәле формага күсә лә әл менән барган буларына. Шуңа күрә лә, димәк, нимә дип әйтәбез инде, башкорт телендә лә билдәлелек, билдәһеҙлек категория ул сағыла. Һәм тәрҗемә иткән вакытта, һәм гарәп телендәге ошо категорияны өйрәнгән вакытта башкорт теленә таяну шулай ук мөһим һәм кәрәк. Һәм башкорт телендә тагы ла бер мисал килтереп китәһем килә. Бына без һеҙҙең менән ике һөйләмде ҡарайбыҙ. Беренсе һөйләмдә мин китап уҡыйым тигән форма, икенсеһендә мин китапты уҡыйым тигән форма. Һәм бына беҙ күреүебеҙсә, ошо һөйләмдәрҙең айырмаһы бер генә әйбергә ҡайтып ҡала. Ул да булһа, беренсе һөйләмдә китап дигән һүҙ ялғауһыҙ һәм билдәһеҙ формала килгән. Мин китап уҡыйым, ул ниндәйҙер дөйөм мәғәнәне белдерә, билдәһеҙ форманы белдерә һәм китапты билдәһеҙ форма уҡыя. Уның авторын да белмәйбеҙ һәм башҡалары. Әммә мин китапты уҡыйым тигән ваҡытта, димәк, беҙҙе тыңлаған кешегә билдәле китап тураһында һүҙ бара. Һәм ғәрәп телендә ошо ике һөйләмде яҙған ваҡытта беренсеһе беҙҙең тәнвин менән булыр ине, билдәһеҙ формала. Ә икенсеһе китапты тигәне, ул беҙҙең артикль әл менән һәм тәнвинһеҙ булыр ине. Мына шуға күрә лә тағы ла берҙе әйтәбеҙ, башҡорт телендә лә был билдәлелек, билдәһеҙлек категорияһы асыҡ сағыла һәм тәржемә иткән ваҡытта ниндәй осраҡта ғәрәп телендә әл менән һүҙ яҙырға, ниндәй осраҡта тәнвин менән яҙырға тигән ваҡытта тап мына ошоға беҙ иғтибар итәбеҙ. Артабан әйтеп китергә кәрәк, Ҡоран уҡыған ваҡытта ла беҙҙең билдәлелек, билдәһеҙлек категорияһы, яғни артикль әл, ул бик мөһим иғтибарға лайыҡ. Мәҫәлән, бер сүрәлә Аллаһы Тәғәлә былай тип әйтә: «Инна мағал ғусри юсра». Бына Аллаһы Тәғәлә Ҡоран Кәримдә «Инна мағал ғусри юсра» тип әйтә. Һәм быны беҙ тәржемә иткән ваҡытта бер әйбергә иғтибар итергә тейешбеҙ. Бында ике һүҙ ҡулланылған. Инна тигәне ул беҙҙең көсәйтеү киҫәксәһе, мәға тигәне ул беҙҙең бергә тигән, былар ярҙамсы һүҙҙәр. Һәм бында төп ике һүҙ, ул беренсеһе әл-ғуср һәм икенсеһе юср һүҙҙәре. Һәм ошо ике һүҙгә килгән ваҡытта иғтибар итәбеҙ, уларҙың айырмаһы бер әйберҙән генә тора. Беренсе һүҙ ул беҙҙең билдәле формала, яғни артикль әл менән килгән, иғтибар итегеҙ. Икенсеһендә бында беҙҙең артикль әл юҡ, яғни ул беҙҙең билдәһеҙ. Һәм шуға күрә лә быны тәржемә иткән ваҡытта ысынлыҡта, яғни дөрөҫлөктә ғуср ул беҙҙең ауырлыҡ, һынауҙар тип тәржемә ителә. Ауырлыҡ менән мәға бергә, юсра, яғни еңеллек килә. Аллаһы Тәғәлә ауырлыҡтар менән бергә һәр ваҡыт еңеллек килә ти. Иғтибар итегеҙ, ғуср тигән һүҙ, ауырлыҡ тигән һүҙ, ул беҙҙең билдәле формаға ҡуйылған. Тимәк, билдәле ауырлыҡ тураһында һүҙ бара. Билдәле проблема, билдәле ниндәйҙер мәшәҡәт, билдәле кешенең тормош юлында килеп тыуған төрлө һынауҙар. Юср тигән һүҙе, еңеллек тигән һүҙе, ул билдәһеҙ формала тора. Яғни Аллаһы Тәғәлә нимә тип әйтергә теләй? Кеше ниндәйҙер берәй билдәле булған ауырлыҡҡа осраһа, ул үҙе лә белмәгән һәм билдәһеҙлек тағы ла беҙҙең күплек менән бәйле, күп булған төрлө уны еңеллектәр ҙә көтә. Менә шуға күрә лә иғтибар итегеҙ, ошо аятты башҡорт теленә тәржемә иткән ваҡытта беҙ аны ауырлыҡтар менән бергә еңеллек килә тип кенә тәржемә итеүебеҙ ихтимал. Дөрөҫлөктә ауырлыҡтар менән бергә еңеллек йәсендә килә. Әммә ошо артикль әлдән сығып, беҙ инде тәфсир формаһында кешегә аңлатҡан ваҡытта әйтәбеҙ, менә бында ауырлыҡ ул берәү генә, ул билдәле генә ауырлыҡ, билдәле генә проблема, ә бына юср, еңеллек, Аллаһы Тәғәләнең булған мәрхәмәте, ул билдәһеҙ, яғни ул күп, кеше хатта ул үҙе лә өмөт итмәгән билдәһеҙ шул еңеллектәр булыуы ихтимал дип әйтәбеҙ. Шуға күрә лә, яғни, менә бында мин һеҙгә аңлатырға тырыштым, ни өсөн ошо билдәллек, билдәһеҙлек ғәрәп телендә ул бар һәм уны нисек итеп башҡорт теле күҙлегенән уға ҡарарға була. Шуға күрә лә был категорияның мәғәнәһе, билдәллек, билдәһеҙлектең мәғәнәһе шуға ҡайтып ҡала.